Bismillahirrahmanirrahim. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ked pučea jekhe muslimane: Mangea o dženeti? Ka phenel: Mangava. A o džehenemi? Durjar Devla, na mangava. Normalno, koj mangela o džehenemi? Normalno, sarine amen o muslimanja mangaja o dženeti. Ama, koj ka khuvel ko dženeti, hem koj ka khuvel ko džehenemi? Mangav tumenca te spodelinav jekh hadithi taro lil Rijadu Salihin, Imam Navavijasiri knjiga. Jekh dive o džehenemi hem o dženeti jekh jekhea lafi ćerđe. Hem pučla o džehenemi e dženete: Ja džennet, koj isi andre ki tute? Save manuša isi andre ki tute? O dženeti odgovorinđa: Ki mande isi odola manuša ked živinđe ki dunjaja, hine čorole. Telarde šerese, dikhle e Allahe subhanehu ve teala te zadovoljinen. Manuša so niko na šunđa len. Manuša so dikhle pange, na mangle esavke manušen ki dunjaja. Esavke isi mande. Čorole, telarde šerese, manušen so nikoj na šunđa, manuša so na hine bare ko status, ama dikhle samo e Allahe te zadovoljinen. E akana pučela o džennet e džeheneme: A džehennem, ki tute koj andre? O džehenemi vaćerđa: Mande andre i tane odola manuša so ked živinđe ki dunjaja, vaćerđe: Sar mande nane nikoj. Manuša so živinđe ki dunjaja dikhle te ovel len baro status. Dikhle te dobinen taro narodo aplauz. Na dikhle e Allahe te zadovoljinen. Samo dikhle te oven šukar anglal e manušengere jakha. Esavke isi pherde mande. Hem esavke mande khuvena. Pana jekh hadithi ka spodelinav taro isto lil. O Allah subhanehu ve teala vaćeri: O čalomi prepadinela mange. O bajraripa prepadinela mange. A koj man ka imitirinel ko akava, me fordava le ki jag e džehennemesi. Sar akava te imitirina? Na primer, te ave te phene: Džane li koj inum me? Sar mande nane nikoj. Me akate vudinava, mo glaso phirela, mo lafi phirela. Akava samo Allah subhanehu ve teala šaj te vakerel peske. Sar mande nane nikoj. Me sijum glavno, me sijum jekh. Koj agjaar ka vakerel, phenela o Allahi, o man ka imitirinel, hem ole fordava le ki jag e džehennemeski. Odoleske, koj khuvela ko dženeti? Manuša bizo čalomi, telarena po šero, na dikhena te oven anglal o manuša šukar, nego samo anglal o Allah. A okola manuša kola ćerena pe sar mande nane nikoj, o džehenemi lencar i pherdo. Selamu alejkum.